والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابة لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وخصوصا لروح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ سلمان المدني، وإلى روح سيدي الشيخ أحمد البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ أبو سلمان اليماني، وإلى روح سيدي الشيخ نووي بن البنتاني، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر المندلي، وإلى أرواح سيدي الشيخ زين الدين الأفغاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم مشايخنا، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فصل في بيان عفوه صلى الله عليه وسلم مع القدرة. Ini suatu pasal pada menyatakan memaafkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kesalahan manusia, serta kuasa ia membalas akan kesalahan mereka itu. Padahal Nabi mampu untuk membalas, tapi Nabi kada. Bahkan beliau memaafkan. Ini kalau dalam bahasa Arabnya ngarannya hilim. Hilim itu melebihi daripada sabar. Kalau sabar itu sabar aja. Nah, handak ai dilawan, cuma kaya apa pang nya. Disingut tatabal urang pada saurangan. Sabar aja, itu sabar. Tapi sabar itu pun bagus jua, sabar itu tinggi jua derajatnya. Tapi lebih tinggi lagi hilim. Hilim ini ya tadi, dia mampu sebenarnya membalas, tapi kada, bahkan dimaafkannya. Ya sudah, kaya contohnya ya, kaya urang badua baading tu lah, kakanakan ditampar oleh adingnya, kada membalas kakaknya. Padahal jar kakaknya, "Ih, ini," jar. Bila pina menampar, ya nah, tapi kada menampar, jaka tendangnya ja, menangis langsung adingnya. Nah, itu ngarannya hilim ngarannya. Bini lawan laki, ya Allah, padahal mampu ai membalas, cuma kibit sayang ngarannya. Nah. كان صلى الله عليه وسلم أحلم الناس وأرغبهم في العفو مع القدرة حتى أنه أتي بقلائد من ذهب وفضة فقسمهما بين أصحابه. وقام رجل من أهل البادية فقال: يا محمد، والله لئن أمرك الله أن تعدل فما أراك ta'dilu. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Waihak faman ya'dil alaika ba'di." Falamma walla wa qala, "Rudduhu alayya ruwaida." Artinya, ujar Imam Ghazali, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih hilim daripada segala manusia. Apa arti hilim tadi? Yakni terlebih sabar daripada segala manusia. Artinya, tiada lakas marah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terlebih daripada segala manusia. Artinya, Nabi itu paling tahan sudah manahan ismusi itu. Manahan emosi, manahan nang sarik itu paling tahan sudah. Sabar sudah, pasti sudah. Jadi kada lakas marah, kada langsung nang singgung tuh, Nabi itu bahasa Banjarnya kada panyinggungan gitu aja sudah. Dan terlebih gemar, gemar itu artinya bahkan katuju Nabi. Kenapa? Ia daripada segala manusia di dalam memaafkan kesalahan manusia. Jadi Nabi itu paling gemar, paling katuju sudah, paling suka Nabi itu memaafakan kesalahan manusia serta, nah, ini nang anunya tuh tetambahannya nih, serta kuasa ia membalas akan kesalahan manusia itu. Padahal saurang tuh kawa, padahal saurang tuh ya mampu haja membalas, cuma kada. Dan itu Nabi biasa sudah teruji sifat sidin nang kaya itu tuh. Gemar sidin. Jadi para sahabat itu jaka istilah nah anu tuh lah, ada nang menyambati Nabi kah atau apakah, Nabi kada bakalan marah sudah. Nabi kada bakalan sarik. Itu sudah ciri diketahui oleh bubuhan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kuasa ia menyiksa akan manusia itu. Bah, Nabi pimpinan ya, kalau Nabi paling hebat dan paling disayangi oleh para sahabat. Siapa yang kada membantu Nabi, jakanya Nabi, nah, selesai. Beri isyarat saja kan cukup, sahabat ada nang bertindak sudah. Dikicipi mata aja kan paham sahabat sudah. Cuma kada. Nah, ini nang ngalih itulah pimpinan itu. Kita kadang-kadang kan tampulu kekuasaan ada, tampulu kakawanan banyak nang mendukung, langsung aja dah. Dah paham-paham berataan jar. Kita kada mengerti nih jar. Sudah dikijipi sudah, sawat lari sidin, sawat sidin ke mana-mana, urang paham-paham aja. Nah, kalau Nabi kada tuh pang, itu pang kita nih. Jadi jaka kita basasabaran atau kita nang bersifat nang kaya apa aja kita nih tanangnya, Nabi lebih lagi daripada itu. Kesempatan doa mustajab, pasukan sahabat paling mendukung lawan Nabi. Kadada ujar bubuhan Romawi, kadada ujar bubuhan utusan-utusan Raja Parsi, nang mana kami itu sayang lawan raja, tapi Nabi lebih disayangi oleh sahabat-sahabatnya. Sampai ludah aja berabut, itu kan kadada nang kaya itu tuh. Nah, hingga bahwasanya didatangkan oleh orang akan dia Nabi nih dengan beberapa gelang daripada emas dan perak. Nah, ini Nabi menang. Ini dalam riwayat itu perang, dalam peperangan, maka Nabi ini banyak dapat harta ganimah. Gelang, emas, perak. Mbah itu pang, maka membahagikan ia akan dia antara beberapa sahabatnya. Lalu gelang emas itu sesuai dengan bagiannya, nah dibagi, dibagi, dibagi. Nang mana ikut perang, nang mana nang bakuda, nang mana nang berjalan, ini dapat bahagiannya masing-masing sudah. Maka berdiri seorang laki-laki daripada ahli badiah, yakni daripada orang Badawi. Nah, orang nang hanyar umpat. Orang Badawi ini jaka kita orang dusun ai, orang Arab tapi nang kada takumpul lawan Nabi jua. Cuma waktu itu ikut perang melawan musuh. Jadi kada takumpul lawan Nabi nih. Lain kaya bubuhan nang Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina nang bubuhan di Madinah, nang umpat berjuang mulai Nabi di Mekah sampai ke Madinah, bubuhan Ansar, ini tahu sudah sifat Nabi nih. Ini ada urang hanyar. Bubuhan nang manakah nang umpat berjuang lawan Nabi, Kami umpat jua boleh lah. Jar Nabi, buat jua. Nah, nang bubuhannya orang kampung ini memprotes lawan Nabi. Nabi berbagi, berbagi, berbagi emas, galang, macam-macam. Lalu mereka ini ada seorang Badawi. "Ya Muhammad," nah, menyambat ngaran langsung tu kan orang kampung biasanya kada tahu diadab ngarannya. "Ya Muhammad," amun buhan sahabat kada wani menyambat ya Muhammad, ya Rasulullah, mesti kayak itu. "Demi Allah, bahwasanya menyuruh Allah Ta'ala akan dikau, bahwa engkau adil. Tuhan menyuruh pian tu adil, maka tiada aku lihat akan dikau adil. Tuhan menyuruh adil, tapi pian kada adil, ya. Kayak apa pian?" Nabi diprotes. Kan? Jadi jar Nabi napa? "Waihak," yakni kalau di sini artinya apa? Sayang engkau. Kalau dalam bahasa nang lain, sebenarnya waihak ini kata-kata celaka. Bahasa Banjarnya, ikam nih, jadi cuma kada boleh pang itu ya, cuma jaka anu ya, waihak tuh celaka engkau, kepala ikam ini. Nah, sebenarnya kayak itu, cuma diarti di sini sayang engkau. Siapa yang adil atasmu kemudian daripada aku? Artinya siapa lagi nang paling adil lain pada aku nih, jar Nabi. Yakni siapa yang adil yang lain daripada aku? Amun aku nih kada adil, jar Nabi, telah membagi nih, Nabi ini kan suruhan Allah. Mun aku nih kada adil, siapa lagi nang adil daripada aku nih? Maka tatkala ia pergi. Jadi si A'rabi tadi itu meraju imbah menyambat anu nih. Bah, pian nih Tuhan menyuruh adil, pian tuh kada adil ya. Bah, disarikin Nabi jauh, meraju sekalinya. Nah, maka jar Nabi napa? Kembalikan oleh kamu akan dia, akan daku dengan perlahan-lahan. Bahasa Banjarnya tuh, iya, suruh sini. Ayo, napa anunya, salahnya tuh napa? Anu, apa ngarannya? Dipanggil pulang. Apa? Karena diperlahani, artinya disabari orang tadi itu. Nah, ini di antara napa ngarannya? Artinya sebenarnya di dalam agama tuh lah menyambati Nabi itu kada boleh. Layak Nabi menghukum orang itu, kenapa yo? Apalagi sampai Nabi baucap, jar Nabi, siapa garang lain pada nang adil, mun aku nih kada adil, siapa lagi? Itu Sayyidina Umar, bubuhan sahabat nang hebat-hebat ini dalam riwayat lain tuh maungkai parang sudah. Ini menghina sudah ngarannya. Tapi jar Nabi, ayo panggil orangnya, suruh sini, pandiran baduaan aja. Nah, itu di antaranya Nabi menahan emosi, dipadahkan orang kada adil, Nabi kada membalas. Mun kita tuh lah siapakah? Bah, pian tuh jar. Nah, disambati kayak itu juga, bah, itu bisa dicoret. Nang asalnya dapat sembako, ampih dapat tuh. Dosa diberi kan ya, nyambati seorang tuh ya. Tapi kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaiki Nabi orang tadi itu pulang. Nah, itu Nabi itu kada mendendam, kada ada menyimpan orang, ya maklumlah orang Badawi. Kalau orang Arab, kalau orang nang Makkah, kalau orang nang Ansar, nang bubuhan nang siang malam bagabung lawan Nabi, kada ada pang nang basuara nang kaya itu. Nah, ini orang maklumi jar Nabi, orang jauh. Ayo, kada apa-apa inya. Nah, itu namanya adalah hilim. وروى جابر رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم كان يقبض للناس يوم خيبر من فضة في ثوب بلال. فقال له رجل: يا نبي الله، اعدل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويحك، فمن يعدل إذا لم أعدل، فقد خبت إذا وخسرت إن كنت لا أعدل. فقام عمر, ya kan? فقال عمر رضي الله عنه، فقال: ألا أضرب عنقه، فإنه منافق. وقال عليه الصلاة والسلام: معاذ الله أن يتحدث الناس أني أقتل أصحابي. Ini riwayat nang kadua pulang. Daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu menceritakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Ia memberikan bagi manusia pada hari perang Khaybar daripada perak di dalam kain Bilal. Jadi waktu perang Khaybar ini perang melawan orang Yahudi, Yahudi Madinah. Ya, Yahudi nah ini asalnya bergabung lawan Nabi, bersama-sama menjaga kota Madinah. Tapi imbah Islam maju, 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 maju terus, orang Yahudi nang ini merasa tersaingi, tersingkir. Akhirnya mereka bergabung, asalnya berjanji sama-sama lah jar Nabi, kita menjaga kota kita nih, siapa pun yang menyerang kita, kita sama-sama. Tapi melihat orang Islam maju terus, ibadah artinya tuh kalah sudah buhannya nih. Lalu mereka ini napa ngarannya nih, mengingkar perjanjian, membunuh sahabat ada, macam-macam ai. Akhirnya Nabi kita udah kada tahan lagi, diusir orang Yahudi tadi itu. Diusir melawan mereka ya nang di dalam perang Khaybar ini. Khaybar ini perang terakhir rasanya sudah, artinya di anu nih sudah nang apa ngarannya, Nabi sudah nang sudah tuha sudah. Nah, di dalam perang Khaybar ini menang. Habis orang Yahudi itu larian ke mana-mana. Sampai ada diriwayatkan dalam satu kitab tuh lah, ada nang ke India larian. Jadi ada kita tuh baca kisah tuh lah, ada seorang habaib, seorang habib nih. Habib nih ke mana yo? Ya, kayak buhan Ustadz Haji Nisa Iskandar sampai ke India berjalan. Sakalinya di kampung situ jar. Di kampung situ sakampungan orang Yahudi aja, tapi sudah masuk Islam. Nah, dahulunya orang Yahudi. Orang Yahudi nang sakampungan tadi ini itu abad apa ngarannya, ada tokohnya, ada kainya. Kainya ini berumur 600 tahun. Nah, asa kada mungkin kalau cuman ada kisahnya itu. Jadi ditakuni mana tokoh buhan pian sini, orangnya buta sudah. Orang Yahudi ini buta. Jadi orang Yahudi nang ini dia nang buta ini pernah batamu lawan Sayyidina Ali. Umpat perang Khaybar tuh umpat sidin. Lalu waktu perang Khaybar ini, napa ngarannya tuh? Berperang melawan sahabat nih lah Yahudi nih. Lalu napa? Diserang, ditimpas oleh Sayyidina Ali. Balah belakang sini. Kainya nang orang India tadi nih, nang lari ke India nih. Balah belakang. Lalu Sayyidina Ali hendak menimpas nang kedua, membuka anu nih, tuping ke jurang tuh. Jangan dibunuh. Aku kawan ikam lagi halus bahari jar. Rupanya kan Sayyidina Ali ini lagi muda tuh bakawan bahari orang Madinah ini, orang Yahudi ini. Nah, lalu Sayyidina Ali ini kada jadi menimpas. Jadi jar Sayyidina Ali, ikam kada bakalan mati kecuali ikam masuk Islam. Ikam kada bakalan meninggal kecuali masuk Islam. Lalu orang Yahudi tadi itu kan Sayyidina Ali kayak itu baucap, kada bakalan mati kecuali masuk Islam. Aku uji jar sidin, bekisah lawan Habib nih. Aku uji bujur kada, aku dah masuk Islam. Sampai umur 100 tahun, baanak, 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 baanak. Kada hakun masuk Islam, kada mati. Sampai umur 200 tahun, kada hakun masuk Islam. Kada mati memang kan Sayyidina Ali menyambat kayak itu. Nah, itu hebatnya Sayyidina Ali itu lah. Ikam kada bakalan mati kecuali ikam masuk Islam. Kawan, kawan bahari. Pas bermusuh, pas menimpas nang kedua, jangan dibunuh, aku kawan ikam dahulu. Aja sini, ikam kada bakalan mati kecuali ikam masuk Islam. 300 tahun, 400 tahun, sampai umur 600 tahun. Buta sudah nih, lindung sudah lawan anu nih. Tuhuk hidup sudah. Jaka kita wahini melihat Gajah Mada betamuan saku leh lawan si Arsal Al Banjari sudahnya. Jaka wahini tuh. Nah, jadi datang Habib tadi baucap orang Yahudi tadi. Ini Sayyidina Ali kah? Ini Ali kah nang datang nih? Baunya bau Sayyidina Ali nih jar. Kan bakawan bahari. Jadi buhan Habib-Habib itu, buhan nang asal bujur Habib bujur tuh lah. Inya baunya tuh orang nang anu tuh dasar bau Sayyidina Ali jua ai. Lain, aku Habib Ahmad bin anu, siapa ngarannya, aku lupa ngarannya. Aku Habib si anu. Ini Ali nang datang ini. Kada ulun anu. Baunya bau Sayyidina Ali nih jar sidin. Nah, jadi aku nih jar sidin sudah lawas hidup, tuhuk sudah. Aku handak masuk Islam sudah. Kada tahan lagi aku sudah hidup kelawasan. Bah masuk Islam, bersyahadat di hadapan Habib tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada lawas mati. Kan itu. Jadi perang sidin tu jar ikut perang Khaybar tu pernah umpat 600 tahun beimbai lawan nang Sayyidina Ali itu, itu di antara berkat doa Sayyidina Ali radhiyallahu an. Ada orang nang 600 tahun imbah masuk Islam meninggal lagi sudah. Jadi sekampungannya di situ beislam barataan. Asalnya orang Yahudi nang lari daripada Khaybar tadi. Menang itu melawan anu, Nabi menang, dapat banyak harta ganimah. Nah, lalu waktu itu ama Nabi ini berbagi emas, perak. Siapa nang membagi? Kainnya Bilal nih, Bilal membagi. Maka berkata baginya seorang laki-laki, "Ya Nabi Allah, perbuat olehmu adil." Bahasa kitanya, "Adil-adil Muhammad ai. Bujur-bujur." Nah, membagi. Maka jar Nabi, "Waihak, sial ikam ini." Jangan bahasa kitanya itu. "Siapa yang adil jika aku tiada adil?" Mun aku kada adil, siapa lagi, jar Nabi. Maka sungguhnya telah jahatlah aku ketika itu. Amun aku kada adil, kada adil, jar Nabi, kada bujur-bujur, aku ni jahat banar. Dan aku dapat karugian jika aku tiada adil. Maka berdiri Sayyidina Umar. Nah, ini Sayyidina Umar ini parang siap sudah. Pokoknya jakanya wahini itulah ada Sayyidina Umar ni selesai sudah barataan nang manyahut-nyahut itu. Pina melawan tu selesai sudah. Betakun bujurnya kaji sirnya makinnya lagi sudah. Maka berdiri Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar ini, makanya Sayyidina Umar ini kan termasuk napa ngarannya, jaka wahini itu premannya di zaman jahiliyah dan di zaman Islam. Jadi orang kada wani lawan Sayyidina Umar nih. Berdiri Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Maka ia berkata serta marah akan laki-laki itu. Jadi bepandir sambil sarik. "Biarkan aku palu akan lehernya dengan pedang karena bahwasanya ia adalah munafik." Selesai ini lah. Timpas di gulu lagi sudah, karena orang nang menyambati Nabi ini termasuk munafik bujur. Kan pernah nang kita riwayatkan ya bulan Mi'raj nih. Jadi napa ngarannya? Bujur ujar Nabi, ujar nang orang anu nih. Ujar orang munafik tadi nih. "Angkat pang wahai Muhammad batis ikam sabalah." Angkat Nabi. "Angkat pang sabalahnya." Turunakan Nabi sabalah kanan. "Angkat kaduanya." Dah kawa aja Nabi maangkat kaduanya. Nah, bepadah ke atas langit, maangkat awak aja kada kawa. Kan mahina ngarannya tuh. Bepadah sampai ke langit, sampai ke ini, ini. Maangkat awak saurang aja kada kawa. Jadi jar Sayyidina Ali, "Ikam handak jawabannya," ujar Nabi, "datangi Sayyidina Ali. Handak jawaban nang bujurnya, datangi Sayyidina Ali." Datang ai. "Wahai Ali, dangar kah habar tu Nabi pengumuman di Makkah, di Baitullah?" "Napa?" jar Sayyidina Ali. "Nabi ini, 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 ini." "Bah, napa?" "Aku disuruh menghadapi ikam. Tadi kusuruh maangkat sabalah kada kawa, maangkat kadua balahnya kada kawa. Nabi kan nyuruh ka sini." Nggih. Ka kamar sidin jar. Bau parang. Bah, ka kamar, ini jawabannya nah jar. Pagat langsung. Dilapurakan orang lawan Nabi nih. Nabi kada sarik. Itulah balasan orang nang kada percaya. Anu membunuh aja. Ya Nabi, selesai sudah kisahnya. Nah, jadi artinya sebenarnya kayak itu hukumannya. Makanya Sayyidina Umar menyambati Nabi kada adil nih luar biasa sudah. Mun kita disambat kada adil nah, mungkin bisa aja, bujur aja itu. Bah, jangan ini kisahnya aja ini. Pian tuh kayak ini, kayak ini. Bujur-bujur dicari, iya ai jua ai, dasar kayak itu jua ai misalnya. Tapi kalau Nabi ini pasti adil sudah. Jadi Sayyidina Umar sarik, ya sidin, "Ulun aja sudah menyelesaikannya ini." Maka ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku berlindung dengan Allah Ta'ala bahwa dikhabarkan oleh manusia bahwa aku membunuh akan sahabatku sebab kesalahannya akan aku." Bah, jar Nabi, mudah-mudahan jangan kayak itu. Kenapa ya? Kina tersebar kisah. Gara-gara menyahuti aja dibunuhnya Nabi sudah. Jar kita salah lawan Nabi, harau, paget gulu. Bahaya kita memaraki sidin. Jangan kaya itu jar Nabi, biar aja. Nah, jangan sampai aku dihabarakan urang, viral kena kisah nih, bahwasanya Nabi Muhammad membunuh sahabatnya gara-gara menyambati kada adil. Nah, kejam ini ngarannya misalnya. Nah, jadi Nabi jangan, biar aja. Ya Allah, luar biasa nih lah. Sabarnya Nabi nih. وكان صلى الله عليه وسلم في حرب فرأى من المسلمين عزة فجاء رجل حتى قام على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسيف فقال له من يمنعك مني؟ فقال الله. فسقط السيف من يده فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف وقال من يمنعك مني؟ فقال كن خير آخذين. قال قل أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. فقال لا، غير أني لا أقاتلك ولا أكون معك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فجاء إلى قومه فقال جئتكم من عند خير الناس. Ini kejadian pulang. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam perang Sabil, maka melihat daripada muslimin itu lalai, yakni pada ketika itu adalah orang yang muslimin yang bersama-sama dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sakaliannya lupa, ya lali tadi, tiada jaga, dan tinggallah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seorang diri berehat di bawah satu pohon. Maka tiba-tiba datang seorang laki-laki daripada orang kafir. Nah, jadi waktu itu perang, imbah perang lalu bulikan, kisahnya tuh lah, bulikan kalapahan jam 11. Kan lalu ujar Nabi, "Istirahat, guringan dulu." Nah, masing-masing karena lapah berperang, jamnya jam guring, masing-masing menggantung pedang. Nang menjaga Nabi ini kadada. Nah, karena dikira sudah jauh daripada musuh sudah. Jadi sahabat ini kan kalapahan, babaya ngaran kita nih lah, di perjalanan lapah, singgahan pas banar, babaya mandak kepala, guring langsung. Nabi pang mandak pedang di atas pohon, guringan Nabi jua. Kadada yang menjaga ini, biasanya ada nah, berdua bertiga menjaga, ini kadada, takana lapah barataan. Lalu hingga datang kepada Rasulullah seseorang nih lah dengan pedangnya. Maka berkata ia bagi Rasulullah, "Siapa menegahkan akan dikau daripada aku?" Jaka parang tuh lah misalnya nih mana di gulu nih. "Eh, ayo, siapa nang kau malawanakan ikam lagi? Siapa nang kau membantu ikam lagi?" Sudah sini sudah. Nang di anu ini pedang Nabi, Nabi menggantung pedang di situ. Sakalinya jawab, maka sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Allah, Allah Ta'ala menegahkan akan daku daripada kejahatanmu." Allah, ya, itu kan dalam kisahnya tuh, hadis tuh, langsung jar si anu ni terlepas. Maka lalu gugur pedang itu pada tangan laki-laki itu, menggetar disambat Allah. Mun kita, ada, kalau lagi sudah, dia cucuk sini sudah. Nabi masih kawa bersuara, "Allah." Tergugur pedang. Nah, maka mengambil Rasulullah, diambil Nabi pedang tadi. Nah, akan pedang itu serta ia bersabda bagi laki-laki itu, "Siapa yang menegahkan akan dikau daripada, ayo?" Ya Nabi, "Siapa malawanakan ikam? Mana?" Sakalinya bersuara laki-laki tadi. Maka kata laki-laki itu bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Jadikan akan dirimu sebaik-baik daripada orang yang mengambil kebajikan." Ini kekalahan sudah. Jadi kalau bahasa kitanya tuh kun khaira akhizin. Kalau bahasa kitanya, jadilah pian orang baik, pian orang baik lo. Pian orang baik lo ya Rasulullah. Nah, pian paling baik sudah. Mun kita ya udah nang, jadi kita nang mati nih ya Allah. Bisa nang, nah, selesai mati ya. Ini tapi ini Nabi ya Allah, Nabi ya. Nabi kita sudah tapalipit gitu masih mamaapi aja lawan musuh nih. Jadi jar Nabi kita, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata olehmu asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Kan dimaafin sudah nih, kada dibunuh nih. Jadilah pian urang baik ya Rasulullah. Amun kaitu jar Nabi baca syahadat. Bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Jadi jarnya, la, tiada aku mau mengucap akan dia. Kada mungkinnya ya bah. Kira-kira lamun nang ini itu kada kawa di ini udah dimaafi sakalinya mau mengakui aja, mengakui saurang nih rasul nih atau apakah misalnya, kada jarnya. Tetapi lepaskan olehmu akan daku. Hah? Padahal aku tidak akan memerangi akan dikau. Bila pian malapasakan ulun, ulun kada pacangan malawan pian lagi sudah. Dan tiada aku sertamu, tapi ulun kada umpat pian jua. Dan tiada aku serta kaumku yang memerangi akan dikau. Dan ulun, bila ada kekawananku memerangi pian, ulun kada umpat lagi sudah. Maka ketika itu melepaskan Rasulullah akan jalannya, maka datang ia kepada kaumnya, maka berkata ia, aku datang akan kamu daripada orang yang terlebih baik daripada segala manusia. Nah, jadi ini nang maulah urang tu banyak masuk Islam tu karena sifatnya luar biasa tu lih, mengalah, mengalah. Padahal jaka Nabi membunuh, sing mati ini kada ada masalah. Tapi kalau Nabi kada membunuh, inya bahabar kena. Wah, baik banar ih. Urang kan bakisah Nabi Muhammad tu urang jahat, urang ini, urang ini, urang ini. Ikam jangan hati-hati, jangan batamu Nabi Muhammad, baik ikam urangnya tu kada baik. Tapi urang membuktiakan. Bakisah sejujurnya, baik banar Nabi Muhammad tu. Akhirnya nang datangan tu baislam. Sidin ini pun dalam riwayat baislam jua. Masuk Islam karena Nabi ini luar biasa baiknya lawan urang nang seharusnya dibunuh kada jadi bunuh. Ini ngarannya apa ya, ngarannya hilim tadi itu nah. وروى أنس رضي الله أن يهودية أتت النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة ليأكلوا منها. فجيء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأل عن ذلك فقالت أردت قتلك. فقال ما كان الله ليسلطك على ذلك. قالوا أفلا نقتلها؟ فقال لا. Diceritakan daripada Anas radhiyallahu an bahwasanya perempuan Yahudi mendatangkan ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan daging kambing yang dibubuhinya, yang dibubuhnya racun, supaya makan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripadanya. Jadi ada bubuhan Yahudi ini menyamar di dapurnya orang Islam. Menyamar di dapur buhan Islam nih, pasukan Islam. Lalu diracuninya racun nang mematikan, racun nang mematikan. Maka lalu diketahuinya. Maka didatangkan orang dengan perempuan Yahudiyah itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dia daripada sabab yang demikian itu, kenapa ikam meracuni aku, jar Nabi. Lalu dijawabnya, aku kehendaki akan membunuh akan dikau. Ulun meracuni handak membunuh pian. Sahabat-sahabat nang makan waktu itu, nang sanampan lawan Nabi, mati barataan. Nabi ja nang kada mati. Nah, dalam riwayat lain, aku mendangar bahwasanya Nabi itu kada apa-apa diracuni, makanya ulun maracuni pian. Ada nang kaya itu jawabannya. Jadi sahabat-sahabat nang babaya maandak di gigi, mati sudah. Nabi menyuap sudah. Imbah itu dagingnya ni basuara, aku baracun, jar. Nah, itu dagingnya ni basuara, aku baracun. Langsung Nabi mamuntahakan. Tangkap, jar Nabi. Tangkap urang binian tadi. Bibinian maracuni. Hati-hati jua lalakian pina macam-macam. Racun tikus, ya am leh, selesai am. Inya lakian ni, inya bila nang makan tu ulahan bini, gancang ya Allah. Nah, tapi nya sangkal misalnya buatinya nang baigun ni. Mantis pian wara ai ja, mati jua ai soalnya. Nah, lalu jar Nabi, tiadalah Allah Ta'ala memberi akan dikau. Apa bacanya tah? mangarasi atasku, atas akan yang demikian itu. Maksudnya Allah Ta'ala kada maulahakan ikam membunuh aku. Bahasa kitanya itu bila jar Tuhan kada, kada itu maksudnya tu lah. Ma kanallahu liyusallitaka. Allah kada memberikan pian, kada memberikan engkau tu kaleluasaan untuk membunuh aku. Nah, itu maksudnya. Maka sambah sahabat, biar kami bunuh aja dah. Bunuh aja sudah. Jadi jar Nabi napa? Jangan kamu bunuh akan dia. Nyata-nyata meracuni sudah. Jadi jar sahabat, ya Pak, selesaikan kah? Jangan, jar Nabi. Ini ngarannya adalah hilim tadi itu. Nabi memaafi walaupun mampu membalas. Nah, kalau kita manusia nih ya tadi, iyalah, kada mengalih banar mengisahkan ini ya lah. Kenapa ya? Kita belum lagi orang membalas, sudah kita balas bedahulu sudah. Hanya orang bebaya berucap maancam aja, udah bedahulu mendatangi. Nah, kalau Nabi kita kena sudah sidin sudah, nyata kena sudah, ya kada membalas jua tuh. Wa saharahu rajulun minal Yahudi. Fa akhbarahu Jibril bizalika hatta istakhrajahu wa hal wa Ridha orang Yahudi dan Nasrani itu lawan engkau ya Muhammad, sehingga engkau mengikuti agamanya. Itu sudah sumpah Tuhan, sudah dalam Quran. Jadi Yahudi Nasrani ini sebenarnya akalnya itu kayak apa supaya Islam ini kada ada lagi gitu. Ya, nah, ini buktinya. Memperbuat sihir akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Laki-laki Yahudi. Maka mengkhabarkan akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Jibril dengan demikian itu, hingga mengeluarkan ia akan sihir itu dan apa aja nah, terurai segala simpulan tali itu dan mendapat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi demikian itu meringankan tubuhnya dan tiada menyebutkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan yang demikian itu bagi Yahudi itu dan tiada menzahirkan ia akan dia atasnya sekali-kali. Maksudnya, jadi Nabi ini pernah disihir oleh orang Yahudi. Disihir nih anu jaka kita tuh perang maya nih. Jadi napa ngarannya, rambut Nabi tuh dijarat, diikat lawan banda, dibuang ke sumur. Jadi Nabi ini pusing terus. Lalu kada lawas Jibril memadahi itu nah, dinyalami malaikat Jibril di sumur dapat, lalu Nabi ringan. Jar malaikat Jibril, nang manyihir pian tu urangnya, nang maulah pian ini tu urangnya. Jibril memadahi sudah. Nah, ternyata Nabi kita napa? Tiada menyebutkan akan yang itu bagi Yahudi. Kada ma, kalau ya, ke mana pada itu. Apa? Nang kedua, dan tiada menzahirkan ia akan dia, kada ada pernah maumakan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nih garing semalam tuh kena sihir." Tahulah namanya sihir lah. Tuh urangnya. Nah, itu Nabi kada kayak itu. Jadi napa? Inilah di antara napa? Di antara hilimnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lawan bubuhan urang-urang nang seharusnya Nabi membalas, tapi Nabi kada membalas. Ya, mudah-mudahan kita ada tertanam sifat nang kayak ini ya Allah, sifat nang hilim tadi, jangan terlalu penyinggungan, jangan terlalu emosi, jangan terlalu mendendam di hati nih. Bah, apalagi orang kada menyentuh pandirnya aja. Pandirnya aja nih orang menyambati kita ini, ini, ini. Bah, pandirnya aja kada usah dilawani ya. Ya Allah, lain halnya nang kena sudah. Itu pun juga mun kawa tuh sabar lagi sudah ya Allah juga. Nah, jadi kenapa ya? Karena Nabi kita nang kayak itu dan kita disuruh maumpati Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian sambungannya qala Ali radhiyallahu an, wallahu a'lam bissawab. Ini ada undangan jar Habib Isa nih, siapa nang kada haur.